اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. АллахӀ Далла хастам бо вай. Цуьнан паччахьаллица, доккхаллица там болуш болу хастам хестош волу АллахӀ Далла. Ас тешалла до АллахӀ Дела воцург вай вахьтехь хьакъ долуш, вай лолла дан хьакъ долуш Дела ца хилар тешалла до ас. Цхьаъ ву и, накъост вац цуьнца. Цуьнан делалле мукӀарло деш къайре а хуьлу-кх вай. И иштта дац бохуш верниг Дала юьхьӀаьржа а хӀотто вай. Иштта ас тешалла до и Мухьаммад ас АллахӀ Делан лай ву, цуьнан элча ву аьлла, цо халкъах хаьржинарг ву иза, цуьнан везаш верниг ву иза. Вай тиларна нийсоне даха ваийтинарг ву иза. ХӀокху дуьнен чу са гуш бӀаьрг мел бу, хӀумане ладогӀа лерг мел ду, цуьнан элчаналла цуьнгахь хир долуш ду. АллахӀ Деле къинхетам бар доьху ас, маршо яр доьху ас, ас Мухьаммадах, цуьнан доьзалах, накъостех, оцу Мухьаммадах теша а тешна, цунна тӀехь мел хӀоьттинчу къематде даллалц. Цул тӀаьхьа уггар хьалха сайга весет до, тӀаккха шуьга массаьрга весет до. И АллахӀ Делах кхерарца, цуьнах долуш долу кхерар муха ду? Цо де аьлларг дар, цо ма де аьллачух къахкар. Иза Делах кхерар ду. Делах кхоьруш вего везаш вац, велха везаш вац, охьаветтавала везаш вац. Цул тӀаьхьа вай дуьйцуш схьадогӀуш дара зуда ялор мавдуъ, тема ю. И дуьйцуш схьадогӀуш дара вай. Зуда ялор, цуьнан положительный сторонаш, цуьнан отрицательный сторонаш, ялийначул тӀаьхьа лело дезарг, иза дуьйцуш схьадогӀучу хенахь. Вай цуьнан пайданаш дийцира, вай цуьнан предугадывать дан йиш йоцуш долу, хьуна тӀаьхьа хӀун хир ду ца хууш долу кхоъ, цуьнан отрицательный хӀума а дийцира. Ткъа хӀинца тахана вай дуьйцуш дерниг, мах бечу заман чохь ахь оцу зудчун хьал муха хила дезаш ду, и беш болуш болчу механ бехкамаш, условиш, чем осуществляется брак бохург дуй, иза цуьнах лаьцна дуьйцур ду. ХӀунда аьлча и беш болуш болу мах, хьуна оцу зудчух пайда эца луш йолу лицензи, разрешение ма ю и мах. Ткъа цуьнан, хьажалашна, цуьнан лардан дезаш долу хӀуманаш, шайн и мах тӀехь лаьтташ долу хӀуманаш, цуьнан бехкамаш, царах хьалхарниг, оцу да ву бохуш волчу стага, оцу зудчун дола деш верг ву шуна иза, обязательно да хила ма ца везий иза, нагахь санна да вацахь бохург ду иза. Цо луш долуш долу пурба. Нагахь санна иза да я цуьнан вели вацахь оцу зудчун болх кера лаца, и маре яхийта, юккъе дахьаш долу урдонах дерг хадо, нагахь санна цуьнан вацахь, ткъа цигахь власть йолуш волу стаг вуй, и ву. Ну, хӀинца хӀокху заманца юьртан имам вуй, и цуьнгахь ю и тайпа полномочеш. ШозлагӀниг, и зуда реза хилла хила езаш ю. ХӀунда аьлча и зуда реза йоцуш хилча, и мах всё равно и брак брак хир йолуш яц. Цундела и зуда реза хилар. Нагахь санна жеро хилийла иза, йоӀстаг хилийла иза, йоӀ реза хила езаш ю. КхозлагӀа, оцу меттехь шиъ теш хила везаш ву. И ши теш мух-муху цхьа, хьадрийцахь, лоботрясаш ю, уьш йоцуш, цхьа нормальный адамаш хила дезаш ду. Хаза ламаз-марханца нисвелла волуш волу стаг вуй. Ламаз-марханца нисвелла бохуш дерг хӀун ду? Дукха дӀо арахула лелар доцуш, хьуна базарахь дукха гуш верг воцуш, новкъа араваьлла даиман дукха новкъахь латтар доцуш, ваьлча хьоьжуш цхьа хьуна дуьхьал Ӏитталуш, цхьа дукха ваьлла лелаш волу стаг вуй, конечно, тешаллина мегий иза, мага мега иза, но лартӀехь теш вац иза. ХӀунда аьлча цуьнан цхьа шен программа йоцуш волу стаг вацара. Иза тешаллина всё равно не то ву, цундела захирай ал-Ӏадала хӀокхо иштта аьлла ду. Ӏадалат, нийсо юй, иза хууш стаг хила веза, иза нийсо хӀун ду, нийса дерг хӀун ду, хьекъал да а волуш. А и хьекъал да, конечно, базарахь хьекъал лахьалуш дац. Новкъа лелачу хенахь дӀасавоьлхуш йолу газель машенаш ягар яра, хьай шуна ма хаьа, хьекъал гуллуш ма дац. Ткъа цундела теш лартӀехь верг хила везаш ву. Нагахь санна и хӀоттош волу ши теш, цаьршинна хьал хӀун ду хууш дацахь, конечно, и мах кхочуш хуьлуш бу, церан тешалла мегаш ду. ХӀун ду хууш воцуш волу ши теш нагахь санна и ши велахь. ДиозлугӀа оцу зуда ялочу юккъахь мах бечу заманчу хила дезарг. Ас хьоьга хӀара яийти, ас хӀара йиги бохуш долу дешнаш дуй? И яийтар тӀедожор, вукхо иза къобалдар. И дешнаш ду. متصل به بلفظ الإنكاح أو التزويج, яийти бохуш долу дош юккъахь долуш, зуда йина яийти аьлла кхетош. Иштта и алар хила дезаш ду. И ши адам дуй, дӀахӀоттийна лаьтташ долу ши адам а, ши теш а волуш. سواء كان هو الزوج أو الولي أو وكيلهما, векал хила иза, вакило олуш хила иза, велис олуш хила иза. Ткъа цуьнан гӀиллакхаш цкъа иза мах бан дӀахӀоттале хьалха лело дезаш цхьа, хьалха дахка дезаш гӀиллакхаш ду. И гӀиллакхаш хӀун ду шуна аьлчи, уггар хьалха захало хьалха даккхар дуй, дуьйцуш долу захало. Оцу велийцани, оцу йоӀан дола деш болуш болу нах буй, царна тӀе стаг вахийтар и захало эцна. И хьалха даккха дезаш ду, и тӀе хьош долу захало, конечно, хила йиш йолуш дац, нагахь санна хӀинцца йитина цӀа еана ю и зуда. И йитина аьллачул тӀаьхьа бала безаш болу кхо бутт баьлла а боцуш, чӀогӀа хаза зуда хилча, например, и цхьа кхиниг вуй, цунна коча вахале дона сиха ас хьаялур яра аьлла. Иза нехан цӀар тӀехь ма юй иза. Кхо бутт баллалц йити аьлла Ӏаш йолуш йолу зуда, Ӏиддатехь йолуш йолу зуда. Оцу заман чохь захало тӀедахьа йиш яц. И хан дӀаяллалц, и кхо бутт дӀабаллалц. Я кхин цхьаъ захалонца хьалха ваьлла велахь а, захало тӀедахьа мегаш дац. Нагахь санна кхин захало дуьйцуш стаг велахь, и захало дийцар шуна ма хаьара, стенца хуьлуш ду, оцу цхьана дашца хуьлуш ду. ЙоӀ, суна хьо хазъелла, я и хазъелла ца аьлчи, со, иштта хьо хазъелла лела со дона, суна ас хьо югур яра, хьоьца хӀума дийца а мокъа юй хьо, ас хьоьца хӀума дийца а ваха а мегар дуй со аьлча, цо хӀаъ аьллехь, уж иза захало начало ю, оцу юккъе дуй, гӀерта мегаш дац. ХӀунда аьлча пайхамар меха тӀе мах а ма бе, захалон юккъе захало ма дийца аьлла. ТӀаккха юха, захало дуьйцу заман чохь велийна тӀе стаг вахийтар. Хьовсалаш, зуда ялочу хенахь и вели бохуш верг вуй, оцу зудчун цӀа дуй, и царна тӀе стаг вахийтар хьайнчарах, я хьайн накъостех. Бен дац шуна шен чуьра ца хилчи, и яло хьайн лаам буй, цаьрга дӀахаийтар, делахь шун йоӀ йига лууш, хӀара хьенех вара. Иза ламаз-марханца нисвелла ву. Оцу меттигехь, конечно, вахана волуш волу стаг хьажал, Далла хастам бан а хууш, бисмиллица доло а хууш. А не так, чтоб чу волуш я дон, шу хӀун деш ду могуш, тхо со вар Ӏала, шун юхай шун, шун йоӀ йига лууш, сан хьенех ву олуш верг вуй, и лартӀехь вац. Оцу меттехь хаза предисловие яло езаш. И предисловие, цкъа уггар хьалха, аӀузу биллахӀи мина шшайтӀани рражим, бисмиллахӀи ррахьмани ррахьим. Конечно, вайнехан къамелехь цхьа, уже къамелан кечам чӀогӀа бар ма ду иза. И Далла хастам бар. И муьлххачу къамелехь лело дезаш дара хӀокху дуьненан къамелашкахь мехаш дечахь. Иштта стаг хила везаш ву. ТӀаккха юха, иза оцу дӀадуьйцучо а олуш хилча, мах бечу хенахь олу иза, захало тӀеэца баханчу хенахь олу и дешнаш, мах бечу хьолехь олу иза. И мах бечо а, йохуьйтуш волчо. Оцу кӀанта ша а. Ас хьоьга хӀара хьенех яийти олучу заманчохь, алхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин, ашхӀаду ан ла илахӀа иллаллахӀ, ашхӀаду анна Мухьаммадан расулуллахӀ, иза а олий, тӀаккха цо и олуш. А вай долчохь гиний шуна, цундела алуьйтуш ду, мах бечу заманчохь зударий балийначунна хаа хир ду-кх, молла со вахахуе тешалла а дойтуш. Тоба а дойту бохуш, иштта и хӀума лелор дуй е? И стенна ду? И гӀиллакх дӀа ца хадийта, оцу меха юкъахь лело дезаш делла. А фактически цуьнан правила муха ю хӀинца кхетий шу? Ша стага алар ду. И стаг оцу хӀуманна тӀехь грамотный хила веза, подкованный хила веза. Кхеташ дуй шу? ХӀунда аьлча воккха цхьа молла хьа а валийна, вахийна, цо массо а тӀаьхьара бахийташ доцуш, ас хӀара хьенех хьоьга яийти, хьо къобал хилийна аьлча, алхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин, ашхӀаду ан ла илахӀа иллаллахӀ, ашхӀаду анна Мухьаммадан расулуллахӀ, АллахӀумма салли Ӏала Мухьаммад ва Ӏала али Мухьаммад. Со къобал хилийна, хӀара хьенех сайна зуда йина тӀеэца. Иштта олуш хилар дуй, конечно, хӀокху, Ӏакъд, захалон брак дуй, юй, еш йолчул брак. Оцуьнан гӀиллакхе гӀиллакх ду шуна иза. ТӀаккха, «Ва лиякуна ссадакъу маълуман хафифан», иштта оцу меха юкъахь и хьахош долу урдо дуй, иза а хууш хилча дика ду. Оцу урдонах диканиг хӀун ду шуна аьлча, конечно, хӀара вайн поколение юй, хӀо вайн поколение кера шуна тахана вай 30, 20, оцу юкъахь вайн возрасташ хиларх хӀинца суна дӀахӀедарехь кханенан даккхий нах ма ду вай. ХӀинца оцу вайн баккхийчарна иза цара лелош дацара, но вай жим-жим оцу хӀуманна тӀехь терго еш хила дезаш ду. ХӀун ду иза? И дӀайоьдуш йолу йоӀ юй, цуьнан юхаяр даздар. ДӀайоьдучу хенахь нахана юкъахь лелаш болу урдо, мах дӀай-сай 10, 15 бохучу хенахь, хӀан, ца оьшу. Цхьа а коч ма яц, цхьа а тӀелхиг ма яц, цхьа а хӀума а ма яц тхуна юккъе, хӀокху йоӀ хӀинца. Аша хӀун де аьлча, нехан 15 белахь, оха 10-х дӀайоуьйту шуна. Но юхаяр дуй и даздан деза. ХӀинццалц вайна юкъахь дацара иза. А хӀинца иза жим-жима постепенно даккха дезаш ду юккъе. ХӀунда аьлча вай мел доьжу я божарий а бац мел доьжу лартӀахь, я хьаялуш йолу зудабераш яц, цхьа куклаш санна, тайникаш санна хӀуманаш ю хӀинца хьаялуш ернаш. Ши-кхо бутт балале дӀайоьду, стен тӀехь яхана а ца хууш. То значит, и нормально, и брак сохранять ян хууш, и мел доьжу ца хилча, значит, и дӀаяхийтар даздан дезаш ду. Кхетий шу? Этим можно регулировать. ХӀунда дӀайоьдучу хенахь, ва дилла накъост хьуна, юьтучу аьлча, юьту бохуш долу дош олучу хенахь, безоговорочно. Безоговорочно боху хӀунда ма хаьа шуна? Цуьнан бехк, сан бехк дӀа хьайн сайн дан дац. Зуда ахь юьтуш юй, хьийгина йолуш йолу. Будь добр, положи 5000 долларов, например. И хӀума, это имеет место быть в обществе. ХӀунда аьлча дӀаяхийтар дукха долу дела. Кхеташ дуй шу? А нагахь санна, цигахь хьекъал дай ваха ховшур бу. Разногласий хуьлучу заман чохь стаг дуьйхьна, и 5000 долларов шена дӀадала дезий хиъча, 10 000 долларов юьтучу хенахь шена дӀадала дезий хиъча, конечно, цо хӀара дуьне гӀаттор ма ду. Хьан дуьйна иштта, тхуна юкъахь цхьа барт ма хьовсий шайна хай. Тхуна тӀехь хӀун ца товти? А в случае, если и зуда дуьйхьна, ахь со йитал, ахь со йитал, со дӀаяхийтал, и бохурш ма бу. И тайпа зуда нисъеллачу заман чохь, если гӀуллакх Ӏеш хилчи, зудчо хьоьга йитар доьхучу заман чохь опять цунна тӀе дожо йиш ю иза. Хьайна лууш йолу условий тоха йиш ю хьан оцу зудчунна. Ахь столько-то суна охьа ца диллахь, вайша, ас юьту бохург лур дац. ХӀунда аьлча иза обоюдно хила дезаш ма дуй иза. Иза шариӀато елла право ю иза стагана. Жерош, жерой буй уьш производить ца байта. И жеро йоккха угроза ма ю иза. ТӀаккха иза оцу юкъахь хууш хилар. Юха. Так. Оцу мах захало дуьйцу заман чохь оцу юкъахь препятствие лаьтташ хӀуманаш ду. И препятствие лаьтташ дерг хӀун ду шуна аьлчи, цхьана кхечунна бина мах болуш, къокъалла лаахь ца лаахь дуьйхьна, марехь йолуш йолу зудчунна тӀаьхьа а волий, цуьнца по телефону виртуальную любовь крутить еш берш ма бу вайн. Иза ни за что, шуна ма хаара, дукха чӀогӀа ондачу хьарамех хӀума ду шуна. Зудабераш хьан телефон тухий, кега ма вай. Оцу заман чохь запрещать деш ду шуна шариӀато и го бохург, и мила ю хаа бохург. Оцу зудчун инициативайца хьоьга хьан исход хила езаш яц шуна оцу телефона, оцу захалона. Хьо къонах ву, хьан дӀа хила езаш ю. Оцу йоӀа хьоьга телефон хьа а тоьхна. Суна иштта познакомиться дан лаьара, йоӀ познакомиться дан аьтто бац хьуна вайшинна. Ахь познакомиться дан оьшуш вац хьуна со. Ахь управлять ван оьшуш вац. Суна ахь хӀинца знакомиться дан деза сайна хуур ду. ДӀаяла вахьа йилкхи ма тохалахь телефон. И аьлла, оцу зудаберашца хадош ца хилча, хӀинца зудабераш оьзда йоцуш хӀуманаш ю. И цундела ду шуна иза. Стаге шега хьоьгахь хила езаш ю инициатива. А вайн шуна ма хаара, дуккха а хӀинца кегийчу нехан захалонаш ду, довзар муха хилира аьлча, цо хьан иштта цхьа тӀаьххьарчу телефон тоьхна иштта девзира-кх тхо. ЛартӀахь хӀума дац иза. ХӀа, перепутать йина номер. Иза, и зуда ялош йолу зуда мах бечу хенахь мегаш яц. И нагахь санна Ӏиддатехь елахь йитина кхозза. ХӀун иза йитина аьлла а йолуш, и шен хан ларъеш, кхо бутт ларбеш Ӏаш и елахь. И зуда мегаш яц нагахь санна исламехь йолуш йолу зуда динах юхаяьлла иза елахь юй хууш хилча, иза зуда яло мегаш яц, иза хьуна мах бан мегаш стаг яц. И зуда нагахь санна мажуси цӀарна Ӏибадат деш берш буй, царах иза юй хууш делахь, и зуда хьуна яло мегаш дац. ХӀара хӀуманаш вайна хаа дезаш ду, хӀунда аьлча вай по России, хӀокху дуьне мел ду лелаш ду. Австри хуьлий, Норвеги хуьлий. ЦӀарна Ӏибадат деш, цӀарнай, малханай Ӏибадат деш хӀуманаш ма ю, хӀаъ. Уьш цӀарна. أن تكون وثنية, и зуда хилар жӀаршна Ӏибадат деш. Троицех дезаш, Отец, Святой Дух, Сийна Къурба бохуш. Уьш мегаш дац. ТӀаккха, لا تنسب إلى نبي وكتاب, цхьа пайхамар, цхьа жайна а долуш, царах тешна болуш болчарах хила езаш и зуда. ХӀокху ГӀазалис ма и китабий даже лоруш яц, тӀе жайна доьссинчарах, жуьгтий, я хӀара христианский дин долуш хила еза аьлла ду-кх, уьш яло мега аьлла ду-кх вайна. Церан даарш даа мега аьлла а ду-кх вайна, например, цара урс хьаькхна долуш долу хӀума. И бохуш дерг, кхо иза даже китабий считать еш яц, нагахь санна христианство цуьнан принятие оцу йоӀа принять и дина делахь, بعد التبديل, и искажать динчул тӀаьхьа нагахь санна принять дина иза елахь. Если оригинальная форма Инджила, Библии, оригинальная форма Таврата, хӀинца цаьргахь йолуш йолу Талмудаш йоцуш, царах тешна и зуда яцахь, и зуда китабий лоруш яц. Она должна знать, уверенно, что есть оригинальная форма Библии, оригинальная форма Таврата. Кхетий шу? Ю, но шайна иза мичахь ю ца хаьа, но юй хаьа. ХӀинца шаьш лелош дерг, например, хьуна Москвахь дерг хила, кхузахь дерг хила, Лондонехь дерг хила, иза бен дац. Любой церквехь долуш долу Библии какая-то копия, искажённая йолуш. И цуьнах тешна хила еза шу иза. Шайн оригинальная форма Библии юй хууш. Ну, конечно, иза в крайнем случае лаахь ца лаахь оцу меташкана тӀера хьо хьан ца волучу хенахь ду шуна иза. Хьо дичи цуьнан кочара вер волуш вац. И яла е бохург дац шуна иза. فليست من نسب بني إسرائيل. فإذا عدمت كلتا الخصلتين, нагахь санна и ши хӀума цуьнгахь дацахь, لم يحل نكاحها, и зуда яло мегар долуш дац. ВорхӀазло, أن تكون رقيقة, и зуда лай йолуш йолу зуда юй, цхьанхьа в рабстве йолуш йолу зуда. Иза ялор тоже это является препятствием зуда яло, бракан. ЛартӀахь хӀума дац и лай ялор. А стаг нормально оьзда стаг волуш. Оцу стеган шен гергара хила езаш яц иза, гергара бохуш дерг хӀун ду, цуьнан дайх я цуьнан тӀаьхьарчу доьзалех. И зуда хила йиш йолуш яц шуна. КхозлагӀа, и зуда хьуна хьоьца якхийна юй техь цхьаъ тайпа, и тайпа уьйр юй, хӀунда аьлча молочная сестра олий цуьнах. Иза шуна ма хаьара, хьоьца дакхийна долуш долу зуда бер полное право, сестринский право юй, брат бохуш дерг шу шуна юкъахь и лаьтташ ду. Хьан вешо яло мегар ду иза. Кхетий шу, цигахь тонкий деталь ю. Ну, представь, хьан йиша хьан вешех маре хуьлу тӀаккха. Кхетий шу? Нагахь санна хьоьца якхийна ю иза. Я хьо ву церан нанас вакхийна оцу йоӀаца. И хьуна хьарам ю, яло. Хьуна иза йиша ю, и хьарам хилла ца Ӏаш. Йиша иза муха ю? Цуьнан Ӏоврат бохуш дерг хӀун ду, цуьнан юьхь йиллина месаш охьахецна, ност. Иза шен чохь ма-леллара хьуна, и хецна йолчу чу ваха йиш йолуш, оццул эвхьаза ю иза, йиша ю, кхетий шу? И хьоьца якхийнар. Ну, хьан вешина яц, конечно, цуьнца иза якхийна яц. Кхеташ дуй шу, цо яло мегар ду, иза хьуна мегар дац. НеӀалт аьлла йитина зуда хуьлу. Ас сайн неӀалт кхайкхий, нагахь санна со оцу зудчуьнца кхин вуьжур волуш велахь. И зуда постоянный уже хьох хаьдда хила еза шу, и зуда кхин цкъа а хьуна мегаш яц. ХӀунда аьлча цкъа неӀалт ахь аьлла хьайх яьккхина йолуш йолу. أن تكون محرمة بحج أو عمرة, и зуда хьаьжжа периоде, хьаьжжехь волчу заманчохь бина болуш болу мах. И тайпаниг хуьлу ма хуьлу, цхьанхьа туризме даханчу, например, цигахь любовь йоллай, цигахь мах бой, давай поженимся аьлла долуш дерг хилахь бохург ду иза. Жизненный случайш. И зуда, тӀаккха, ялош йолу зуда хьайнца уьш дӀадевлина, и запреташ, препятствиш дӀайевллачул тӀаьхьа хьажал, и ялош йолу зуда хьан дахар тадийр долуш йолу элементаш ю, уьш хила езаш ю цуьнгахь, уьш харжа езаш ю жимачу стага. Уьш харжаш, ахь харжа езаш йолу элементаш хӀун ю шуна аьлча, и хьан дахар тадийр долуш, и цуьнан постоянность брака латтор йолчу элементех элемент ю. Уггар хьалхара дин. Дин доцуш йолу стаг цхьа а тайпа режим яц оцу зудчун. Цхьа а тайпа режим. ХӀара хӀума мегаш дац хьуна дан аьлча, хьан боху и мегаш дац хьоьга олуш елахь, значит, иза лартӀахь адам ма дац. Хьан боху иза? Мила ву суна запретить дийриг? Кхетий шу? Значит, цо дийр доцуш хӀума ма дац. Цундела это первый элемент. والخلق, оцу зудчун гӀиллакх хила дезаш ду. И гӀиллакх в чём заключается? И гӀиллакх воккхачуьнца болуш болу ларам, стагца болуш болу ларам, стаге уровне ша ца хӀиттор. Къамелехь, дискуссехь, мича заманчу дуьйхьа къамел дечу хенахь дӀа юккъе а яккхий, так, аса эр деш дуьйхьа. И гӀиллакх дацар ду иза. Чохь божарий хӀинца вайн долуш ма ду иза, хьо хийла меттехь, хьо нисвеллачу меттехь, къамел деш божарий Ӏашшехь, аша суна бехк ма билла, со ца аьлча ер яц, со меттехь дуьйхьа аьлла, дӀа юккъе яккхаш зуда. И зуда лартӀахь зуда яц шуна, цо йина потомство а уьзза хила ма еза. والحسن, оцу зудчун хазалла хила езаш ю. Хила езаш ю бохург ду, и хазниг харжа бохург ду иза. وخفة المهر, механа йорах ерниг, ялочу хенахь цхьа анддай хӀуманаш ду, и тӀе эгош доцуш. Юьгучу хенахь тӀе эгош, не юьтучу хенахь. Оцуьнан тайп-тайпана ши понятие ю шуна уьш. Юьгучу хенахь йорах йолуш, хьайн оьцучу хенахь езниг дика ю шуна. Кхетий шу, айхьа юьтуш дӀайохуьйтучу хенахь еззе хетург, значит, хьо и сохранять ян гӀертар ву, а яйн ялийна а йолуш, яйн дӀайохуьйтучу хьуна хӀун ду иза ян гӀертар ялор. والولادة, доьзалхо хир йолуш и хилар. والبكارة, йоӀ стаг. Цхьаверниг, например, пайхамара Хадижата ял йинера бохуш, Делан салам хуьлда цунна, суннат кхочушдан гӀерташ бохуш, верочу кхочуш гӀерташ ма хуьлу. Оьшуш дац шуна. ХӀунда аьлча хӀокху ГӀазали, хӀокху Ӏелимнехан практика оцу хӀуманна тӀехь чӀогӀа ю, кхара олуш долу хӀума тонко олуш ду. Кхо хӀун боху шуна аьлча, нагахь санна хьайна ерриге хьайн а йолуш зуда яло лаахь, йоӀ стаг ялале боху. Нагахь санна ахь жеро ялаяхь, ах хьоьца хир ю, ах впечатлени шен хьалхалерчу марехь хир ю цуьнан. Кхетий, иштта хир ю боху. КхозлагӀа дакъа бен хир дац хьуна боху, кхечу марера цӀа еана а йолуш, бер долуш елахь. ХӀунда аьлча бераца ах дакъий, хьалхалерчу цӀийндеца ах дакъий, хьуна ах дакъий бен кхочур яц хьуна зуда. Кхетий шу, йоӀ стаг, цунна тӀе акцент хила еза, и ларъян а еза. Ва насаб, оцу йоӀа тайпа. Тайпа не так, чтобы Медведев гӀарах йолуш. Кхетий шу? И тайпа бохуш дерг хӀун ду? И тайпа динца гӀарадаьлла тайпа дуй? Валлахь, и церан нах дуй хьуна, кхин баш зуламе нах бац, цхьанхьа гӀиртина нах бац, хӀорш бац, и бохуш долу дош дуй, иза чӀогӀа ду шуна. Ва ан ла такуна къарабатан къариба, цхьа гергара ца хилар и зуда. Хьалхарниг хьажал, ан такуна салихьатан зата динин, и зуда лартӀехь хила езаш ю дин долуш. И бохург хӀун ду аьлча, иза самый основной бух бу, уггар чӀогӀа тидо ян езаш долу хӀума а ду. Нагахь санна и динна ледара елахь, конечно, и зуда шен динна ледара хиларе терра шен дегӀ лардарна а ледара хир ю шуна. Кхетий шу? Оцу элементах. Дин лардарна ледара йолуш йолу зуда юй, шен дегӀ лардарна а ледара хир ю. Конечно, ткъа дегӀ лардарна ледара йолуш йолу зуда цо миччахь хенахь юьхьӀаьржо яхьар йолуш ма ю шен цӀийндена, юй? Дала лардойла вай иза. Нахана юкъа цо цуьнан юьхьӀаьржо йийр ю. Конечно, соответственно, оцу дегӀан ледара, цхьа хьаьнций къамеле йолуш, шай цхьа и тайпа йолуш йолу зуда юй, иза цо ревность юй, и создавать ма йо цӀийнден. А и ревность шуна ма хаара дукха чӀогӀа хала лазар ма ду иза оцу цӀийндехь, когда возникает он. ДӀахьаьжча, хьоьга хьан хӀунда хьаьжира? Оцу меттиге хьо дӀа хӀунда хьаьжира? Хьо ела хӀунда елира? Цхьа ерриге хӀума мнимый волуш стаг создавать ма ву цо. И шас иштта велахь ма, и вообще дон нана елар ма хуьлу цо. А и тайпа стеган дахар тӀаккха превращается в кошмар. ХӀунда аьлча дерриге дуьне оцу шен зудчу коча гӀерта мотташ. И стаг дуьхьал вохам а вухе, например, чу стаг веачи, я ша ара волчохь дуьхьал тӀехула туху догӀу, мел долчу хӀуманехь цхьа чам бац ма волу и стаг дуьхьал. Вай даже цхьаболчу гонах болчу нахана моьттар долуш, тхо хӀай стага хьан бекхи зуда а яц, хӀо дуьнен чохь хӀун леладан лела. И ала там а луш. И ца хилийта, и зуда дин долуш хила еза боху цунна ду шуна. Оцу стеган дахар хӀаллак ца дан. Нагахь санна, и стаг новкъа валахь, и лар ян гӀерта ша бохуш, ревность юй, иза сов а яьлла, тӀаккха лам язал фи балаин ва михна, и стаг испытанехь, баланехь ма вуьсу и стаг тӀаккха. ХӀунда аьлча ца магатта цо Ӏалелай, цхьаъ хьажа там бара, цхьамма ала там бара, шен зудче эрна йолуш йолу ойланаш дага оьху цунна. А оцу хӀуманехь и дин доцуш йолу зудчу воспитанехь тесна иза хилчи, игнорировать цо иза йичи, ноль внимания де. Хилча йодар цуьнга вист милла. Иштта и стаг хилча, кана мутахавинан би динихи ва ирдихи. Шен сий, шен дин дохош ма ву и стаг. Ва мансубан ила къиллатил химияти вал унфа. ТӀаккха дин кӀеззигалле вилла мегар долуш ду. И стаг уже тӀаккха стаг боцчу нахана юкъа вилла мегар долуш ма ду, зудчун дола долуш иза вацахь. Ва иза канат маъал фасади джамилатан, оцу балха тӀе, оцу бохам тӀе и хаза а елахь, и вообще вдвойне, втройне усугубляться ма до цо. ХӀунда аьлча цӀийндена оцу зудчух къастар а хала ду, хаза а йолуш. Дин а доцуш йолу зудчух къастар стагана хала ма ду. ТӀаккха фала ясбир Ӏанхьа, я и йоцуш ца мега иза, вала ясбир Ӏалайхьа, я и йолуш собар а ца дало цуьнга. Кхетий шу? И сохранять ца йоло цуьнга, юха тӀаккха и йоьхча цуьнах къаста а ца ло иза. А иза тӀаккха муха хир ву шуна аьлча, пайхамар волчу Делан салам хуьлда цунна веана цхьамма дина долуш долу къамел и веанарг санна хир ву, цхьамма аьлла ван веана: Я Расулаллах, Делан элчане, Аллахумма салли Ӏала Мухьаммад, инна ли имраатан ла тарудду яда ламисин, шен зуда ю аьлла цо. ЧӀогӀа слабый. И слабый бохуш дерг хӀун ду? Шен хьакхавеллар юхатухур воцуш зуда ю шен аьлла. Иштта аьлла, ла тарудду яда ламисин, тӀе кховдийна долуш долчун куьг дуй, и тӀе кховдийча дӀадаккха аьлла дона, и юхатухур доцуш зуда ю-кх шен аьлла. Пайхамара аьлла, йитахьа иза аьлла. ТӀаккха инни ухьиббуха аьлла, еза ма еза шена иза аьлла. ТӀаккха аьлла цо, амсикха, тӀаккха кхаба ахьа аьлла. Ма яхийта дӀадаккха. ХӀунда аьлча, ва иннама амараху би имсакиха, и йиталахь аьлча, йиталахь аьлча, и кхабалахь аьлла цо цуьнга омра хӀунда дира, тӀаьххьара дина долуш долу омра дуй, кхоьруш, оцу стагах кхоьруш. И йитчи, къакъал и цунна тӀаьхьа волаваларна. Мах боьхна а болуш, йитина а йолуш, и цунна тӀаьхьа а ваьлла, и стаг вохарна кхоьруш, зинага вожарна кхоьруш. И кхабар гӀоле ду хьуна тӀаккха. Кхетий шу? Иштта аьлла меттиг пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. ШозлагӀа, оцу зудчехь хьуснул хулукъи, оцу гӀиллакх-хазалла юй, иза хилар. Иза оцу зудчун цхьа бухех, основех основа ю, хьан динна гӀо деш долчу хӀуманех хӀума ду оцу зудчун гӀиллакх хаза хилар. И бохург хӀун ду аьлча, хьажалаш, фа иннаха иза канат салитатан базиатал лисани, и зуда хаза гӀиллакх доцуш, мотт чӀогӀа чам боцуш болуш, хьаьнгге хӀуъу дӀа олуш, саййиатал хулукъ, кафиратан линниӀам. Оцу зудчун гӀиллакх ирчаллех хьажал хӀун ду цо дагардеш дерниг. Хетабелла мотт болуш. Хьаьнгге а, например. Например, лулахошна ара а эккхий. Дала шайн хайр ма делла шуна, шу Ӏайбанех дон дӀадахар, ара шайн бежанаш дон тхуна хьалха ма лелайташ. Зуда юй. ХӀокхара кхош детта тхуна хьалха. Хетта мотт болуш. ЦӀийнан дега, например, чу веана стаг белахь вацахь бен доцуш дон. ХӀай стаг, ай дӀавала дон, хӀара хьан носкеш кӀордайна суна, ма чӀогӀа дон. И тайпаниг гӀиллакх дацар и ма ду. Кафиратан линниӀам, Дала дина долуш долчу диканна даиман керста йолуш йолу зуда юй, и хӀун ду дон? Ӏалелай, тхуна хӀорш ца тоь. Тхан хӀума дац, тхан сом дац, тхо мацалла леш ду, тхоьгахь ду хьуна, нах хаза Ӏаш бу ду хьуна, тхо муха Ӏаш ду, хӀара хӀун ю ду хьуна? Вай чохь дерг тоьаш дац, дера дац ду хьуна, нехан хӀун ду хьажахь? Кхетий шу, иза гӀиллакх доцуш йолу стаг ма ю иза. Кана дарару минха аксар минан нафӀ, оцу зудчух пайданал дукха зе ма ду тӀаккха. Ва сабру Ӏала лисанин нисаи, зударийн маттана, цара олуш долчу дашна деш долуш долу собар, авлияаш, Делан гергара болуш болу нах, шеца зийна хӀуманаш ду, то есть церан а хилла и тайпа зударий. Бага чӀогӀа тухуш буй, и бохург ду иза. Даже Ӏарбоша олуш юкъахь шайна лелош масал а хилла: «Ла танкихьу минан нисаи ситтатан», ялх зуда яла ма елаш аьлла. «Ла аннанатан», эгоистка юй, только ша бен дош ца хетарг. Шега безам болуш йолу зуда. Иза, «ва ла маннанатан», даиман хӀара ас дина ма ду, ас хаийна ма ву, ас бина ма ву хьох стаг. Кхетий шу, благодаря мне хилла ду-кх хьуна, хьуна дерриге а иза. «Ва ла хьаннана», даиман цхьа чӀогӀа къинхетаме вуй аьлла, дӀа хӀумма хилла йилхе дӀайоьдуш. Уй, ола хьанна а, например, лулахо а, кхин верг важа дӀа телевизор чу аварийна хьагичи, ола йоьлхе дӀайоьдуш. Иза, «ва ла танкихьу хьаддакъатан, ва ла барракъатан, ва ла шаддакъа», хьажал, кечъелла лелаш ерниг, духарш хоржург. Кхетий шу, базарехь ойла ерниг, арахула лела лууш ерниг. Уьш бала, иза Ӏарбойн масал ду иза. Хьажал, аммал аннана, и аннана боху хӀун ду? Фа хӀия аллати туксирул анина ва ташакки, даиман жалобаш дукха долуш. О, вай иштта жалобаш дукха деш, балхамаш дукха беш йолуш йолу зуда. Ва таъсибу раъсаха кулла саӀатин, цамгарна даиман цӀийзаш йолу зуда. Например, сан хӀара луш ма, ой, букъ, ой, кхин гуш дӀайша. Иза, фа никахьул мумарадати ау никахьул мутамаридати, и цамгарца притворяться деш йолуш йолу зуда юй, и ялорехь ла хайра фихи, оцу мехехь дика дац боху. Вал маннана аллати тамунну Ӏала завжиха, шен цӀийнан ден дика тӀехдетташ йолу зуда. ФаӀалту ли аджлик, ас хьан дуьхьа дина дарий хӀара? И бохуш. Ва каза. И тайпа хӀума дуй, то есть благодаря мне дон хьох стаг ма хилла олуш йолу зуда. Вал хьаннана аллати тахьинну ила завжин ахар, кхечу цӀийнан дегахь ойла йолуш йолу зуда. Например, шен цӀийнан дега, например, Ӏалеле хьо а воцуш дон, и селхана суна, и базарахь гина волуш волу доккха дегӀ дерг велар сан цӀийнан да. Кхетий шу? И тайпа эрг. И зуда дон лартӀахь ма яц и, ау валадиха мин завжин ахар. Ва хаза айдан мимма яджибу иджтинабуху, и хӀума чӀогӀа ларвала везаш, къахка везаш долчу хӀуманех ду. Вал хьаддакъа аллати тарми ила кулли шайин би хьидкъатиха, шен бӀаьрга кӀелахула ца долуш, цхьа а хӀума ца дуьтуш, любопытный стаг юй, массо а метте хьажа гӀерташ ерниг. Фа таштахихи, массо а хӀумане сатоссуш, вай и елар-кх вайн, хӀара елар-кх вайн, и хӀума сан елар-кх. И зуда. Ва тукаллифу завжа ширааху, даиман и хӀума эцахь суна, и ма хаза ю. И тайпа зуда. Вал барракъа тахьтамилу маънаяйни, оцу барракъа бохуш долчу дашо ши маьӀна ду шегахь лелош. Хьалхарниг хӀун ду шуна аьлчи, ан такуна тулан нахари фи таскъили важхиха, хӀара хӀун ю вайн хьокхуш йолу хӀуманаш? Оцуьнгахь кечам чӀогӀа дукха беха беш йолуш йолу зуда. Иза, цуьнгахь хайр дац шуна аьлла. ХӀунда аьлча и цхьанхьа яха ара йолчу хенахь, если часто оцу балхана дойуш хилча, именно юьхь тӀехь. وتزيينه, юьхь кечъе гӀерташ, ليكون لوجهها بريق محصل بالصنع. Искусственно тӀедиллина лепар оцу юьхь тӀехь дан гӀерташ йолуш йолу зуда юй. Ненормальный хӀума ду, естественный красотах ца тешар. والثاني أن تغضب على الطعام, дууш долчу хӀуманна оьгӀаз оьхуш, فلا تأكل إلا وحدها, ша бен хӀума ца юуш, царна цкъа охьахиъна, и зуда хайр дац шуна боху цо. وتستقل نصيبها من كل شيء, хӀора хӀуманехь хӀара сан хӀума ю, кхуьнах куьг ма тохалаш. И бохуш йолу зуда. Отрицательные черты ю уьш оцу зудчун. وهذه لغة يمانية يقول برقت المرأة, иза ямани маттахь цара олуш ду, зуда къаьгга олий, цо юьхь тӀе дукха хӀуманаш хьекха йолийча бохург ду иза. Къамел дукха деш йолуш йолу зуда я, хӀунда аьлча пайхамар дош ду, Делан салам хуьлда цунна: إن الله تعالى يبغض الثرثارين المتشدقين. Мотт цхьа чӀогӀа шера дукха бекош болу нах Дела безаш вац шуна аьлла. КхозлагӀа, оцу зудчехь хила дезаш долу хӀума حسن или حسن الوجه, цуьнан юьхь хазалла. فذلك أيضا مطلوب, иза шариӀато а, адамо ша оцу психико, по натуре, оцу натурно а доьхуш ма ду иза, хаза зуда хилар. إذ به يحصل التحصن, и стаг чӀагӀ ма, оцу зудчун хазаллица чӀагӀ ма ло и стаг. Кхечаьрца йолуш йолу ойла юй иза, шен чохь ма латтайо цо. والطبع, цуьнан психика а цуьнца чӀагӀ ло. ХӀунда аьлча зудчун дикалла стенгахь ю аьлла, оцу стега хьажош болу бӀаьрг боккха бен беш иза елахь, шен цӀийнан де. Чухула йолаелча, яй, гора дуьне, яа алалуш. Иштта иза елахь. ТӀаккха لا يكتفي بالدميمة غالبا, хӀунда аьлча ирча зуда ялийна волуш волу стаг, и всё равно акха ойла ца лелаш ца Ӏа, даже более того, кхиниг ца ялуш ма ца Ӏа иза, хӀунда аьлча ирча зуда къелла хала ма ю. ТӀаккха юха, хӀунда аьлча, хьажалашна, и тӀехле хаза йолуш йолу зуда, иштта обычно боху цо, والغالب, большинство, أن حسن الخلق والخلق, кхоллар а, гӀиллакх хазалла а, то есть цуьнан натура а тӀехле, внешность, гӀиллакх хазалла а, и шиъ цхьаьна къаьсташ доцуш, цхьаьна хуьлуш зуда а ю шуна, в большинстве боху цо. ТӀаккха юха диозалгӀа, أن تكون خفيفة المهر, и зуда механа ялочу хенахь яй хилар оцу зудчун дикаллех ду шуна тоже. Элчано, Делан салам хуьлда цунна, аьлла дош ду: اللهم صل على محمد. خير النساء أحسنهن وجوها. Юьхьехь хаза йолуш йолу зуда уггар диканиг и ю шуна. وأرخصهن مهورا. Луш болчу мехехь йорах ерниг ю шуна. ХӀунда аьлча и еза ялийна йолуш йолу зудчун, цуьнан дикаллех цхьа элемент хӀун ю шуна аьлча, цо хьуна тӀех ца туху. Сом еза ялийна яй. Кхетий, вукхуьнан ала дош дац. Аса хьо йорах ялийна бохуш дерг ду, и ала хӀумма а доцуш, Ӏад Ӏийр ма ю, иза тӀех туха ма тухий. То есть девна элемент, ну, иза ерриг основа и яц цигахь. Мах борах хила беза бохург дуй, иза цуьнга тӀех ца тухий, ну, царах цхьаъ ду иза. Хьажал, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шен зударех цхьаъ цо ялочу хенахь, على 10 دراهم وأثاث بيت, цо ялочу хенахь, цига цо диллинарг хӀун дара? 10 дирхӀам, дирхӀам, хӀетахь суна ца хаьа цуьнан хӀун йогӀуш хилла хир ю. Ну, мелочь ю-кх иза. И 10 дирхӀам, وأثاث بيت, чохь эшна болуш болу мотт а, мебель, церан мебель шуна ма хаъара хӀун ю? Цхьа гӀайба а хилла, и бух тосуш йолу хьасир юй, хӀун хьасир, хӀун олу ца хаьа суна гӀазкхийн маттахь. А? Юй, цхьа яржош, хӀума ю-кх Ӏарбой, цхьа хьарче дӀа а йолуш, иза дӀахаьдда жужжу йолу ярже дӀа а йоьдуш, бух тосуш. И хӀума, и церан мебель, и ма хилли, оцу тӀехь цо иза ялийна аьлла. وكان رحى يد, куьйга кохьур, церан и дам доккхуш хилла йолу мебель церан, в чём заключалась. وجرة ووسادة, тӀаккха и хӀун ю иза, хи чу дуттуш йолу, хӀун олу цунах вай? Кхаба, кхабай, ووسادة, гӀайбай, юккъе йоьллина и лиф, хӀун алара те лифах, я Рабби, везан Дела, цхьа буц ю-кх иза. Солома тайпа хӀума. Пайхамар гӀайба а ма хилла, Делан салам хуьлда цунна, цуьнах бина, и дӀавижинчу хенахь цунна иштта тӀе сизаш долуш цуьнах хьа. ХӀа? ХӀаъ, хир бу-кх иза. ТӀаккха юха: وأولم على بعض نسائه بمدين من شعير. Шен цхьа зуда ялийначу пайхамар той а даже дина. Иштта ши мудд юй, хӀара ю-кх мудд, хӀара канаш ю-кх. Ши мудд буьззина мукх буй, цуьнах той а дина. Кхетий шу? Иза минимум, что нужно делать, той и даздар. И хӀума ду иза, оцу зудчун дикаллех ду шуна иза. Цо иза магор, оцу зудчо, реза хилар оцу балхана. ТӀаккха юха пхоьазлагӀа оцу зудчехь лардан дезарг, хила дезарг, أن تكون المرأة ولودا, доьзалхо хир волуш йолу зуда ю и царах. И доьзалхо хир хилар, конечно, предугадывать иза далур дац, Дала и цунна муха дина хьанна хаьа, цуьнан дахар, цуьнан кхоллар. Ну, делахь, и хьайогӀуш йолу зӀе юй, церан нана, и доьзал болуш хьабогӀуш белахь, конечно, это тоже признак. Им ахь деха а ма доьхий айхьа. И иштта хилар. فإن عرفت بالعقل, и бер ца хуьлуш ю аьлла евзинехь, فليمتنع عن تزوجها, и ялорах юхахетийла и стаг аьлла ду. Нагахь санна бер хир долуш иза яцахь. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, вайна тӀедиллинарг мила ю яло? عليكم بالولود الودود. ХӀун олу цуьнан гӀазкхийн маттахь иза цхьа еза атта а лур йолуш. Цхьа сразу догӀун цхьа чӀогӀа отвратительный характер, отвратительный йоцуш. Еза атта а лур йолуш, бер хир долуш йолу зуда ю и яла елаш. ТӀаккха ялхазлагӀа أن تكون بكرا, и стаг йоӀ, хӀун и зуда йоӀ стаг хилар. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, وقد نكح ثيبا, Джабир ваха а вахана, жеро ялийна хилла, ялийначу хенахь пайхамар ма аьлла цуьнга: هلا بكرا, йоӀ стаг ялийна ялар ахь, Джабир, аьлла. تلاعبها وتلاعبك. Хьо цуьнца а ловзур волуш, и хьоьца а ловзур йолуш. Кхетий шу? Иза первое впечатление жизни бохуш дерг ма ду иза. في البكارة ثلاثة فوائد, цигахь кхо пайда бу. ЙоӀ стагаллехь. إحداها, хьалхара пайда, أن تحب الزوج, оцу цӀийндена еза ялар. وتألفه, и зуда цуьнах эа чӀогӀа оцу зудчух. فيؤثر في معنى الود, тӀаккха и безам маьӀна дуй, оцу и доьзал вовшахкхетчехь, безам бохуш долу дош цуьнан важность чӀогӀа ю. Любовь. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, ша ма аьлла: عليكم بالودود, аьлла. Езало йолу зуда юй и ю шуна ша шуна яло тӀеюьллуш ерниг. ТӀаккха юха: والطباع مجبولة على الأنس, ткъа вайн натуранаш, вайн психикаш юй, АллахӀ Дала иштта кхоьллина ю-кх. Хьан первый хилла йолуш йолу впечатление хаза хиллехь, даиман цуьнан ойла лаьтташ цу тӀехь. Цуьнца ийна хьо волуш. И бохург ма ду иза, пайхамар дешнаш просто дӀасакхуьйсуш ма ца хилла. ШозлагӀниг оцу йоӀ стагаллин пайда: أن ذلك أكمل في مودته لها، فإن الطبع ينفر عن التي مسها غير الزوج نفرة ما. Всё равно тӀе куьг кхийдина йолуш йолу хӀума юй, цуьнах отношение всё равно не то хир йолу дела, и шозлагӀа пайда бу. Цкъа а цкъа хьакхавалаза йолуш йолу пхьегӀа. وذلك يثقل على الطبع مهما يذكر. Мел вай дукха дийцийла иза, иза деза хӀума ду иза. Цкъа цхьанхьа хилла долуш долу хӀума ду, юха хьо цуьнах уьйр вар бохург. Атта уьйр вар бохург. أنها لا تحن إلى الزوج الأول. КхозлагӀа пайда хӀун бу оцу йоӀ стагаллин? Хьалхарчу цӀийндеца ойла цуьнан ца латтар бу. И полностью хьуна хилар и зуда. ВорхӀазлагӀа оцу зудчехь хила дезаш долу хӀун ду шуна хӀума хӀун ду шуна аьлчи? أن تكون نسيبة, и зуда дин долуш долчу цӀийнах зуда хила езаш ю. أعني أن تكون من أهل بيت الدين, цхьа дина хӀусам юй, цу чуьра хьаяьлла зуда хилар. والصلاح, и нах лартӀехь бу-кх аьлла нах буй, церан зуда и хилар. ХӀунда аьлча шуна ма хаьара, и зуда ша а оцу шен динехь кхиарца, дина асар хилла хилаза Ӏийр яц иза. Юха тӀаккха мичча хенахь цуьнгара даьллар дуй, чудаьхьча бухахь къонахий хилча, всё равно цара дуй хьуна зуда латта а ма латтайта. ДӀа дийца меттиг хилча, и тая дуй хьуна бухахь нах хилча. فإنها ستربي بناتها وبنيها, оцу зудчо кхио безарш доьзалш ма бу. فإذا لم تكن مؤدبة, и ша оцу динца гӀиллакхе и зуда яцахь, لم تحسن التأديب والتربية, бер кхиор а, я цунна гӀиллакх хьехар а цуьнга далур долуш дац, ша иза иштта яцахь. Оцу цӀен тӀера хьа иза яцахь. Пайхамара, Делан салам хуьлда цунна, аьлла ду: إياكم, اللهم صل على محمد, إياكم وخضراء الدمن. И цо даиман олуш ма хилла. И цхьа хаза а йолуш, гӀиллакхан ирча а йолуш йолу стаг юй, воспитательная часть оцу доьзална ялур йоцуш, и цӀийнден сий ларлур доцуш йолу зуда юй, Дала ларвойла цуьнах олуш ма хилла цо. المرأة الحسناء, خضراء الدمن, уьш хӀун ю шуна аьлча, хаза а йолуш, في المنبت السوء, вочу Ӏуьргара хьаяьлла а йолуш. И зуда ю иза. Дала ларвойла цуьнах аьлла цо. Хьажал, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, кхин а аьлла: تخيروا لنطفكم, шайн хишна. хи боху кхетта шу. Оцунна хоржуш хиллашна, فإن العرق نزاع, и айхьа картол дӀаюьйш йолу латта дуй, иза уггар тоьлларг харжий делашна бохург ду иза. Кхетий шу? Хьо кхин доьзал кхио безаш ву оцу зудчух, уггар тоьллачеран. А иза Ӏарбой ду цхьаммара масал, иза цара хазаллина далош ду. Нагахь санна йоӀ езалучу далахь, седа саннар ма езало, бетта са саннар езало. Уггар хазаниг. Лачкъочу хенахь уьстагӀ, кегий, газай и тайпа хьайбеш дуй, царна тӀе а кхийде, хьайн цӀе ма биххе, лачкъехь эмкал лачкъае. Барзалло, оцу зудчохь хила дезаш дерг хӀун ду аьлча, أن لا تكون من القرابة القريبة, гергара гергарло дуй иза ца хилар. Мега оле, конечно, Ӏарбой болчух и тайпа хӀума долуш ду. Но Ӏарбой доьзалш буй, чӀогӀа ирча доьзалш дукха бу шуна, хӀунда аьлча деваша, цхьацца волу деваша оьгӀазвоьдуш хьал хуьлу цигахь. И вешин кӀант ваха а вахана, цо кхечанхьара захало хьахийча, шен чохь кхуьуш йоӀ йолуш. Деваша оьгӀазвоьдуш меттиг хуьлу, вай, шен чуьра йоӀ йитина хьо муха вуьту нахана? Иштта иза ца хилар, хӀунда аьлча и цхьа цӀий дуй, цхьанхьа хьалакхиар дуй, оцо хьан хилла болуш болу доьзалш, церан чӀогӀа инзаре тамашийна ирча доьзалш бу церан. Берстина, лекха лохуй, корта цхьа цуьрриг болуш, онда дегӀ долуш шайн чӀогӀа тамашийна производство ю цигахь. И продукт юй, иза Дала оцу цхьана цӀих, хӀинца отрицательно медицино иза доказывать деш ма ду. Мага мегий аьлча, мага мега дера. Но мегаш ду хьуна цуьнан результаташ тамашийна ю. Иза ца хилар гой шуна. لا تنكحوا, пайхамар Делан салам хуьлда цунна, القرابة القريبة, гергара гергарло дерниг ма ялаелаш аьлла, فإن الولد يخلق ضاويا. И доьзалхо вуй иза, я оза, я цхьа сакхт шегахь долуш хир ву шуна цуьнца. ХӀунда аьлча и цхьа цӀий ма дуй, оцу гергарлонехь всё равно, оцу цӀийх цхьа хӀума всё равно цхьаъ долуш ма ду, ткъа оцуьнах цхьа отрицательный продукт хила ма тарло. Юха кхин тӀе цу балхо хӀун деш ду аьлча, оцу стеган дегӀан безам ду, буй, иза лахбеш долчу хӀуманех ду иза а боху. И гергарниг йигар дуй иза. Маса даьлла техьа вайна? И запись хан ю, иза тӀехь ерг 42. والحمد لله رب العالمين.